Hey, my people, my people, things dey happen for this life. This life wey we dey so, if you no dey careful, human being like you go on television for you, make you dey watch and dey cry. Hey, they no send o. That is why, if you dey do anything wey you dey do, make you dey careful. As I dey talk to una now, the news wey dey reach us now be say Judy Austin don dey drag May Edochie mansion. I dey call am May Edochie mansion because na May na im suffer with her husband Yul Edochie build that mansion. Hey, they say Judy Austin, desperate woman, say e don go dey drag the mansion with May Edochie. Before I knack una dey read tori, make I first greet una, my wonderful people, how una dey? Welcome back to another video. In case you see me for the first time, thanks for liking, share. May God bless you. I really appreciate. If you are not following me, what are you waiting for? Click on the follow button, follow my page and subscribe to my YouTube channel. Una know say all this matter wey we dey talk, we no dey go their parlor, we no dey go their house, go dey carry am o. Na dem dey bring am on media, we the aproko, you know, we come talk and come give una. If you are the lovers of aproko, follow this page and also subscribe to my YouTube channel. Watch this video to the end o, as e dey hot. Hey, no be small thing. Una know the travel wey May Edochie travel, wey be say she come travel to UK. They say as May travel, na Yul Edochie yo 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 come carry Judy Austin go to the mansion. Ah, I say as Judy Austin see the mansion, na the mansion come dey enter her eyes. Na Judy Austin come talk say, eh, so na this kind place na this woman dey live. As I dey talk to una now, na Judy Austin come talk say that is second belle. Una know say she get belle now. Say e no go fit born am for Enugu. Say na Lagos na im go born im pikin. Im go dey for im husband house take born im pikin. No be small thing o. Una know say as Yul Edochie carry Judy Austin go the mansion, they think say May no go know, but they no know say May go know. Na May small boy wey be say Zaini, na him come dey tell him mama say the time wey you comot to see wetin happen, say daddy carry Judy Austin come our house. Hey, hey, hey! My people, my people, no be small thing o. As Judy Austin don go the house, don see the mansion. Hey, hey, hey! Na him dey trouble Yul Edochie say, I no go born my second pikin for Enugu o. I no go born am for Enugu o. Na your mansion na I wan born the pikin. No be small thing. Hey, hey, hey! Na this thing na him come make, na him come drop this post wey be say he come drop, he come call herself queen. Hey, he come call herself queen. People come dey tell am say you and May Edochie come dey drag queen again. Yul Edochie say him name na queen. You now don come out again, come call yourself queen. Hey, polygamy no, lege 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 for polygamy. You see wetin make me I no like polygamy? Na competition. Polygamy na competition. As far as two women don dey there, forget, no matter how the man take get money reach o, e no go fit control the two women. Hey, hey, hey. As I dey talk to una now, Judy Austin dey call himself queen again. Hey, hey. You see how e take dey jealous May Edochie. You see how this woman take dey desperate well well. Na the mansion na him enter him eye. Na the mansion na him make am open leg for, you know, Yul Edochie. Na the mansion na him make am leave Mr. Obase so that he go come dey drag am with May Edochie. I trust May na. May say no, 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 e no go happen because no, him build this, him with him husband build this mansion with nothing. Wey be say they die, they build the mansion. Say they never get anything. Say he no go fit dey alive. Wey be say another woman will come and take that mansion for him hand. Wey be say na there na him with the pikin, him with the children dey. As I dey talk to una now, hey, no be small thing. My people, my people, how una see this matter? Let me know in the comment section. I say make I come knack una dey read tori, dey read gist now. Hey, Yul Edochie dey for pepper soup o, because Judy Austin dey trouble am day and night. Say, I wan come your mansion. I wan come your mansion. Shame on them. They no go fit succeed. Bye.